poquito de paz. Listos para ir de aventuras. Subimos primero a un tren antes de llegar al avión. Te lo digo. Después del tren, llegamos al avión. Estamos listos para despegar. Después, yo estaba mirando por la ventana, pues tomaste todo feliz. Ya estamos arriba en las nubes. Listos para ir a Miami. De Ohio a Miami, 2 horas. W1:30. Ya estamos a punto de llegar. Ya va a aterrizar el avión. Así fue mi experiencia en el avión. Espero que les haya gustado, chicos. Nos vemos.